Caliá pagar, quand i anava per traversar lo Lòt, sai que pagàvem, me sovene pas. E al Molinon tanben? E al Molinon tanben. Per Aston. E a Vermont tanben, mès a Vermont ne passava pas gaires. Mès a la Nauca, cossí, i aviá de torns que passava 20 o 30 personas aval. Quò dependiá les coins, non? Aicí al Molinon ne saltava qualques-uns, mès pas bien, se. N'i aviá un autre al dessús d'Estona, aquí. I aviá bèlcòp qu'avián de ben de tot costat de la ribièira. Alà passavan la marchandisa, totes avián una barca e passavan la marchandisa, passavan lo bestial sus la barca. Aicí a la Nauca, avián la vinha de deçai, e davalavan la vendinha, la passavan sus la barca, e sus la barca caliá la tornar portar a la cava, ò, mas qu'èra un trabalh. E lo bestial lo passavan, lei fedas e las cabras, e mème lei vacas, metián sus aquelei barcas. Ara, coma èra lei vacas, las passavan pas cada jorn, en quauqu'èra de delai, las i laissavan una passada. Mès lei fedas e las cabras, las passavan cada jorn. N'avián l'abituda, quand te vesián montar dins la barca, i montavan totas solas.